Giggling girls on the street, dancing with their happy feet, laughing loud, music sweet, echo streets on every beat. Untuk senam SKJ punya gerakan terukur dan teratur. Nomor urut 2, 5. Pemenang lomba SKJ 2022 dari DWP Kabupaten Kota. Selamat kami ucapkan nomor urut 1. Peringkat kedua jatuh kepada nomor urut 4 Dewi